A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv norm deic-bung oc, jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh se yiem longx nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, doix jienv naaiv norm ziangh hoc oc, leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic oc, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie Jiem En Saeng aengx maaih qangx nzuonx daaih caux jienv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qangx yiem naaiv duqv taan Ging-Sou yaac duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laanh tengx laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, dongh mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv oc, yiem naaiv dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo, naaiv caamx buangh nyei se hnangv haaix oc, mbuo nyei sienx fim, mbuo jiu-baang, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix, liuz buangh zuqc seix hnyouv nyei sic hnangv haaix oc. Naaiv yietc zungv se mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc buangh nyei, yaac yiem maanc sic tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh duqv yiem maanc sic. Ih hnoi se gorngv mbuo buangh nzauh ni, mbuo buangh kuonx naanc ni, tov Ziouv orn hnyouv oc, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo mangc dingc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh fai tin-dorngh nyei dorngx bun mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo se hnangv kaeqv mienh nor oc, mbuo jiex naaiv baamh gen dangh baav hnangv. Mv baac yietc liuz nyei dorngx, yietc liuz nyei deic-bung nyei guoqv nyei biauv se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei se mv zeiz yietc liuz nyei jauv. Yietc liuz nyei jauv se gu'nguaaic tin-dorngh cingx daaih bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv, aengx maaih sienx fim, aengx maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, bun mbuo aengx haih ndau wuov diev jienv fai ndau wuov siev jienv oc, kaux bangc Tin-Hungh, jiex hnoi jiex hnoi mbuo jiex duqv mingh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei hoc-dauh oc, oix gorngv taux Aa^naa^nie nyei maengc ninh muangx Tin-Hungh nyei qiex longc jienv haic, gauh longc jienv ndau wuov mienh camv nyei qiex fai mienh camv gorngv nyei waac. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo mangc taux Saulo nyei maengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc ninh nyei maengc, bun ninh maaih lamh hnamv, bun ninh benx yietc dauh dongh maaih lamh longc yiem Tin-Hungh nyei guoqv, yiem Tin-Hungh nyei ndau wuov jiu-baang oc. Ih hnoi mbuo mangc taux Aa^naa^nie nyei maengc dongh muangx Tin-Hungh nyei qiex longc jienv jiex, gauh longc jienv mienh camv gorngv nyei qiex. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv mbuo horpc zuqc muangx nyei qiex. Oix gorngv taux mbuo horpc zuqc muangx nyei qiex se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih mienh camv gorngv nyei qiex camv, fai mbuo oix zuqc dingc hnyouv ziex nyungc. Gorngv mbuo nyie daaih, mbuo zungv oix zuqc dingc hnyouv gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc. Nyie daaih dingc hnyouv oix doqc Ging-Sou ndaangc fai dingc hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei qiex caux Ziouv gorngv waac ndaangc, fai mingh zoux gong aqv, fai oix dingc hnyouv oix doqc Ging-Sou, oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, fai mbuo yiem ndorm zinh nziouv hmuangx buangh nyei, mbuo zuqc dingc hnyouv. Maaih qiex camv haic bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih waac camv, maaih mienh gorngv waac camv nyei, maaih ziex nyungc waac bieqc daaih bun mbuo zuqc ginv yaac dingc hnyouv. Haaix nyungc waac dongh mbuo muangx, haaix nyungc waac mbuo mv muangx, fai haaix nyungc dongh mbuo muangx liuz haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, haaix nyungc mbuo muangx haiz liuz maiv haih zorc, maiv haih tengx mbuo nyei lingh wuonh, se maaih camv haic, maaih ziex nyungc nyei qiex yiem mbuo buangh nyei baamh gen, yietc hnoi caux yietc hnoi nyei ziangh maengc oc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc qiex dongh mbuo haiz liuz mbuo zuqc ginv dorh daaih longc, ginv muangx yaac ei jienv zoux. Haaix nyungc qiex fai haaix nyungc waac dongh mbuo haiz liuz, mbuo oix zuqc dorh mingh guangc, fai mv zuqc muangx, maiv zuqc ei jienv zoux. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih oix mangc taux naaiv deix jauv. Aa^naa^nie benx yietc dauh Tin-Hungh nyei sai-gorx, fai benx yietc dauh sienx Ziouv Tin-Hungh. Ninh nyei maengc biux mengh bun mbuo hiuv taux naaiv deix jauv. Ninh nyei nyungc zeiv njaaux mbuo taux naaiv deix jauv. Gorngv taux mbuo horpc zuqc muangx nyei qiex se dongh haaix dauh. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou ndaangc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi yiem Gong-Zoh sou da'juov zaang oc, da'ziepc jiez gorn mingh taux 18. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih Ging-Sou mbienc oc, weic zuqc dauh baav yiem ndeic fai ni yiem nduov liuh ni mv nangc mbienc Ging-Sou, mv baac mv benx haaix nyungc oc. Tov mbuo longc hnyouv muangx, koi mbuo hnyouv longc muangx oc. Mv baac se gorngv haaix dauh caqv yiem biauv fai maaih Ging-Sou yiem mbienc fatv nor, mbuo haih koi daaih caux jienv doqc duqv nyei oc. Yiem Gong-Zoh sou da'juov zaang, yiem da'ziepc yiemc mingh taux 18 yiemc oc. Yiem wuov Ging-Sou Gong-Zoh da'juov zaang gorngv, Yiem Ndaa^matv^gatc Zingh maaih dauh sai-gorx mbuox heuc Aa^naa^nie, buatc hinc yaangh nyei sic. Ziouv heuc ninh, Aa^naa^nie. Ninh ziouc dau, Ziouv aah! Yie yiem naaiv oc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Oix zuqc mingh maaih mbuox heuc Jauv-Zaqc wuov diuh jauv. Taux Yu^ndaatc nyei biauv oix zuqc naaic, Taasaatv Zingh nyei Saulo yiem haaix? Ninh daux gaux jienv nyei, yaac buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh buatc laanh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie bieqc daaih longc buoz maan ninh, bun ninh aengx haih mangc duqv buatc daaih. Aa^naa^nie dau, Ziouv aah! Yie haiz mienh camv nyei gorngv wuov laanh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh guatc doqc hoic meih nyei cing-nzengc mienh kouv haic niaa. Ninh yaac duqv sai mienh bieiv nyei lingc daaih naaiv Ndaa^matv^gatc Zingh, zorqv yietc zungv sienx meih nyei mienh ndoh jienv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Gunv mingh maah! Yie ginv ninh daaih zoux yie nyei bou. Ninh oix zuqc zunh yie nyei mbuox bun maanc fingx Janx caux ninh mbuo nyei hungh diex aengx caux I^saa^laa^en Mienh muangx. Yie ganh oix bun ninh hiuv duqv ninh weic yie nyei mbuox oix zuqc siouc ndongc haaix kouv. Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. Taux wuov ninh bieqc biauv mingh, ziouc maan jienv Saulo gorngv, Saulo youz aah! Dongh yiem ndaamv-jauv hinc yaangh bun meih buatc wuov dauh Ziouv Yesu paaiv yie daaih weic bun meih aengx haih mangc duqv buatc, yaac duqv Singx Lingh buangv meih nyei hnyouv. Liemh zeih maaih ga'naaiv hnangv mbiauz-jiex nor, yiem Saulo nyei m'zing ndortv njiec. Ninh ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ging-Sou nyei waac za'gengh benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc waac, dongh haih tengx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo nyei ziangh maengc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, yaac maaih lamh bangc. Ziouv aac, laengz zingh meih ih hnoi naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv dingc taux yie mbuo oix zuqc muangx nyei qiex se hnangv haaix. Bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih qiex camv haic, mv baac yie mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc muangx nyei se Tin-Hungh nyei qiex, dongh Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh mbuox, dongh yie mbuo oix zuqc ei jienv yaac zoux nyei. Gauh camv jiex mienh camv gorngv nyei qiex, mienh camv gorngv nyei waac, fai baamh gen gorngv nyei qiex. Ziouv aac, ih hnoi tov meih tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv nyei qiex caux mienh camv gorngv nyei qiex nyei waac. Aa^naa^nie nyei maengc, Aa^naa^nie njaaux mbuo taux muangx Tin-Hungh nyei qiex, Ziouv nyei qiex gauh longc jienv muangx mienh camv gorngv nyei qiex. Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou weic njaaux mbuo hiuv duqv gorngv muangx Tin-Hungh nyei qiex gauh longc jienv jiex muangx mienh camv gorngv nyei qiex. Se gorngv mbuo nzuonx gorn jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Saulo nyei ziangh maengc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dauh Saulo ndaangc ninh sienx Yesu naaiv, ninh nyei mengh dauh se bun mienh gamh nziex haic. Liuz ninh nyei hnyouv se hnangv nor benx hnyouv hngongx hnyouv ngaengc hoic mienh nyei hnyouv. Maiv daan Aa^naa^nie yaac hiuv duqv ninh nyei mengh dauh gorngv naaiv dauh Saulo naaiv za'gengh benx yietc dauh gamh nziex nyei mienh. Maiv gunv mienh camv yaac gorngv ninh se kungx hoic mienh nyei mienh hnangv, zeiz nyei fai? Mv baac weic naaiv ih hnoi mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou cingx daaih bun mbuo duqv hoqc hiuv. Yiem da'juov zaang da'ziepc yiemc jiez gorn mingh, mbuo buatc taux yietc dauh Aa^naa^nie. Ging-Sou gorngv, yiem Ndaa^matv^gatc Zingh maaih dauh sai-gorx mbuox heuc Aa^naa^nie. Aa^naa^nie se Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx. Aa^naa^nie se dongh sienx Yesu nyei mienh, dongh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh. Weic naaiv yiem wuov norm zingh dongh Saulo oix mingh hoic, oix mingh daix, oix mingh zorqv dongh sienx Yesu nyei mienh. Hnamv daaih se gorngv Tin-Hungh maiv dangv Saulo nyei jauv, Saulo mingh taux Ndaa^matv^sakatv Zingh, ndaangc Saulo sienx Yesu nor, hnamv daaih Aa^naa^nie yaac zuqc Saulo zorqv dorh mingh wuonx loh. Zeiz nyei fai? Hnamv daaih hnangv naaic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ndorm jauv nyei ziangh hoc Tin-Hungh goiv yienc tiuv Saulo nyei ziangh maengc, ndaangc bun ninh mingh taux Ndaa^matv^sakatv Zingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh yaac maiv daan tengx Saulo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei gorngv mbuox Aa^naa^nie, weic longc Aa^naa^nie haih zoux haih maaih buonc yiem Saulo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo buatc gorngv, se gorngv Aa^naa^nie gamh nziex jiex ndaangc maiv muangx Tin-Hungh nyei qiex, maiv mingh tengx Saulo, hnamv daaih Saulo maiv haih benx Baulo, dongh Tin-Hungh longc zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx buangv lungh ndiev. Weic naaiv Aa^naa^nie benx yietc dauh dongh muangx Tin-Hungh nyei qiex, muangx Tin-Hungh nyei waac cingx daaih haih ceix duqv Saulo nyei maengc, haih ceix duqv Saulo benx Baulo, dongh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou yiem da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, yiem da'10 yiemc taux 12 mbuo buatc Ziouv gorngv mbuox Aa^naa^nie da'yietv nzunc. Yiem Ndaa^matv^sakatv Zingh Ziouv gorngv mbuox ndau wuov Aa^naa^nie, Ziouv gorngv mbuox ninh gorngv, oix zuqc mingh, mingh haaix? Oix zuqc mingh jauv-zaqc wuov diuh jauv, weic zuqc yiem wuov Saulo hnangv nor goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Liuz mingh taux Yu^ndaatc nyei biauv lorz Saulo, weic zuqc Saulo yiem naaic daux gaux zuov jienv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^naa^nie nyei jauv se haeqv zuqc Aa^naa^nie camv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc Saulo nyei mbuox nyei mengh se zuangx sienx nyei mienh gamh nziex haic. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Saulo cuotv jauv se oix daaih Ndaa^matv^sakatv naaic, ninh maaih jienv leiz, tov jienv leiz, buangh zuqc sienx nyei mienh nor, ninh zorqv daaih wuonx loh maaih leiz. Se gorngv simv duqv nor, oix simv nqoi naaiv dauh Saulo, bingx duqv mbuo zuqc bingx. Zeiz nyei fai? Mv baac Tin-Hungh mbuox Aa^naa^nie, oix zuqc mingh buangh Saulo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux benx mbuo ni, mbuo zuqc buangh yietc dauh mienh, dongh mbuo hiuv gorngv naaic dauh mienh hnyouv mv benx, hnyouv waaic. Ninh maaih leiz oix daix mbuo, hnamv jienv oix daix mbuo, oix zorqv mbuo wuonx loh. Meih hnamv daaih meih haih mingh buangh ninh nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ba'tong mienh mbuo hiuv duqv hnangv naaic, mbuo zungv oix simv zeiz aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc dongh Aa^naa^nie hnamv nyei jauv. Da'nyeic, mbuo buatc Aa^naa^nie ganh dau Ziouv Yesu da'yietv nzunc. Aa^naa^nie dau ndau wuov Ziouv da'yietv nzunc, yiem 13 wuov yiemc ninh gorngv, Aa^naa^nie dau, Ziouv aac, yie haiz mienh camv gorngv wuov laanh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh guatc doqc hoic meih nyei cing-nzengc mienh kouv haic aqv. Liuz ninh da'naaiv yaac tov jienv lingc daaih weic zorqv mienh. Naaiv se Aa^naa^nie dau da'yietv nzunc. Ninh nyei hnyouv maiv hiuv duqv zien jaav, maiv hiuv duqv Saulo sienx Yesu fai maiv sienx. Ninh gamh nziex nyei, ninh haiz ninh gorngv, Yie haiz mienh camv gorngv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv gorngv mbuox ninh oix zuqc mingh lorz Saulo. Mv baac ninh nyei hnyouv ninh aengx haiz mienh camv gorngv. Ih zanc mbuo buatc maaih i norm qiex bieqc taux ninh nyei maengc. Maaih i nyungc qiex bieqc daaih yiem ninh, bun ninh hiuv duqv, bun ninh haiz, ninh oix zuqc zaah mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor muangx haaix nyungc qiex. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh benx zien haic yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen norm baav ziangh hoc, maaih qiex daaih taux mbuo nyei hnyouv, daaih taux mbuo nyei maengc, bun mbuo oix zuqc muangx, ginv muangx Tin-Hungh nyei qiex, fai ginv muangx mienh camv gorngv nyei waac. Aa^naa^nie nyei ziangh hoc nor, ninh haiz mienh camv gorngv taux Saulo se hnangv wuov hnangv naaiv. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh oix zuqc mingh. Liuz ninh ni taux wuov norm ziangh hoc ninh oix zuqc dingc hnyouv. Oix zuqc dingc hnyouv gorngv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei qiex, fai dingc hnyouv gorngv oix mingh muangx mienh camv gorngv gamh nziex, bun gamh nziex nyei jauv gunv jienv ninh. Weic zuqc mienh camv gorngv naaiv dauh Saulo se hoic mienh. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh oix zuqc mingh tengx wuov dauh Saulo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv naaiv norm ziangh hoc naaiv deix sic cuotv daaih yiem mbuo nyei nza'hmien buonc nyei ziangh maengc ni, taux meih oix zuqc dingc hnyouv gorngv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, caux dongh meih haiz mienh camv gorngv nyei jauv, buangh nyei sic, meih oix zuqc hnangv haaix nor dingc hnyouv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo buatc nyungc zeiv longx yiem Naa^nie nyei ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie sienx gorngv Naa^nie mv baac gamh nziex nyei orqc. Yie hnamv daaih se gorngv Ninh mv gamh nziex, ninh mv dau Tin-Hungh hnangv naaiv. Ninh hnangv naaiv dau, Ziouv aah! Yie haiz mienh camv gorngv. Eix leiz naaiv se ninh gamh nziex nyei hnyouv. Dongh ninh haiz daaih nyei qiex, haiz mienh camv gorngv daaih nyei jauv, zoux bun ninh gamh nziex, zoux bun ninh maiv dingc hnyouv gorngv Saulo se haih goiv yienc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo bun gamh nziex nyei hnyouv, gamh nziex nyei qiex gunv jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maiv haih ei Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv haih nda'mbuov muangx Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo haiz gamh nziex nyei jauv gunv jienv mbuo nor, mbuo muangx haiz mienh gorngv nyei waac camv jiex ndaangc gunv zuqc mbuo nor, bun mbuo maiv haih haiz Ging-Sou nyei waac fai haiz Tin-Hungh nyei qiex nqaengc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maaih ziex nzunc mienh camv gorngv nyei waac torngv zuqc Ging-Sou nyei waac. Mienh camv gorngv nyei waac, mienh camv nyei qiex torngv zuqc Ging-Sou nyei qiex, torngv zuqc Ging-Sou nyei waac, fai torngv zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei jauv, zoux bun mbuo samh-samh soqv-soqv nyei, maiv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix, fai maiv gaamv laamx cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, maiv gaamv laamx cuotv mingh zuqc gamh nziex nyei jauv gunv jienv, zuqc mienh camv gorngv nyei waac gunv jienv mbuo, ndoh zuqc mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cingx daaih maiv gaamv duqv cuotv buoz njiec buoz zoux, fai gaamv duqv fu-sux Tin-Hungh, gaamv duqv zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh fai mbuo buatc mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv gaamv duqv fu-sux Tin-Hungh, maiv gaamv duqv bieqc Ging-Sou horqc, doqc Ging-Sou, maiv gaamv bieqc Ging-Sou horqc, mingh kauv Ging-Sou nyei waac liuz fu-sux Tin-Hungh? Weic zuqc maaih camv nyei gorngv, O, zoux Tin-Hungh nyei gong naaic maiv haih yungz ganh nyei maengc. Zoux Tin-Hungh nyei gong naaic jomc haic, ndau wuov maiv maaih nyaanh gaux yungz duqv ganh. Ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, ndau wuov hnangv nor maiv haih yungz duqv ganh. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung zuqc buangh naaiv deix jauv. Mienh camv nyei gorngv liuz mbuo buatc nyei, yiem baamh gen za'gengh maaih ziex nyungc borngz jienv mbuo sienx fim nyei jauv, cingx daaih bun mienh ih jaax hnoi maiv gaamv duqv fungx maengc bun Tin-Hungh longc, maiv gaamv duqv fungx maengc doqc Ging-Sou zoux Ziouv nyei gong, maiv gaamv duqv fungx maengc mingh kauv Ging-Sou nyei waac liuz fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc ndau wuov haiz mienh nyei qiex fai buatc daaih yiem doqc Ging-Sou nyei mienh jomc ga'naanh kouv haic, maiv maaih nyaanh. Naaiv se baamh gen nyei waac fai mbuo haiz daaih nyei, zoux bun mbuo camv dauh ih jaax hnoi sienx Ziouv nyei mienh maiv gaamv duqv fu-sux Tin-Hungh, mingh doqc sou hlang, mingh lorz baamh gen nyei jauv ndaangc, weic zuqc oix yungz maengc, cingx daaih buatc sienx fim ndortv njiec. Mv zeiz gorngv mbuo mv fu-sux Tin-Hungh sienx fim ndortv, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac eix leiz se ndongc naaiv, Tin-Hungh nyei qiex, Tin-Hungh oix bun mbuo liuc leiz, gorngv Tin-Hungh oix ziux goux, Tin-Hungh oix yungz mbuo nyei maengc. Yiem baamh gen ziex nyungc borngz jienv mbuo sienx fim nyei jauv, cingx daaih bun ziex dauh maiv gaamv duqv fongc horc maengc, maiv gaamv mingh doqc Ging-Sou, zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc gamh nziex wuov ndaangc hingv maiv maaih nyaanh gaux. Yie ganh nyei nza'hmien buonc laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih jangx zuqc dongh yie mbuo jiez gorn jiu-baang nyei ziangh hoc yiem Zingh Maix, yiem 2002 yie mbuo jiez gorn liepc jiu-baang. Liuz ndaamv-jauv nyei ziangh hoc yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo ganh maiv haih zoux duqv. Yie mbuo mauv jienv nyei se hnangv haaix nor haih bun jiu-baang yungz duqv ganh. Mv baac hiuv duqv gorngv maiv hungh hec zoux Tin-Hungh nyei gong, liepc jiu-baang nyei jauv. Ndaamv-jauv nyei ziangh hoc 10 hnyangx gu'nyuoz mbuo buatc maaih ziex nzunc dongh taux ziangh hoc oix zuqc dingc hnyouv. Maaih mienh gorngv hnangv haaix nor haih zoux duqv mingh, fai maaih qiex ziex nyungc bieqc daaih bun mbuo hiuv gorngv, se gorngv maiv mienh tengx mbuo dingh aqv fai? Fai se gorngv maiv maaih mienh fongc horc mbuo zuqc dingh jiu-baang aqv fai? Fai aengx a'hneiv fu-sux Tin-Hungh aengx zoux jienv jiu-baang nyei gong mingh. Naaiv deix jauv bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nqorngv famv. Maaih ziex nzunc mbuo duqv oix zuqc hnamv zaah, oix zuqc gueic njiec daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh. Setv mueiz daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qiex, Tin-Hungh heuc yie heuc mbuo daaih nyei qiex naaic, mbui gauh mbui jiex dongh mbuo haiz mienh gorngv nyei waac. Gauh mbui dongh mbuo nyei hnyouv mau nyei ziangh hoc mbuox mbuo gorngv oix tuix nyei ziangh hoc. Mbuo nyei hnyouv ndo nyei, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh liepc mbuo weic fu-sux Tin-Hungh. Yietc liuz oix zuqc dingc hnyouv maiv goiv yienc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv ih hnoi buangh aqc gouv ga'naanh, mv baac Tin-Hungh nyei qiex mbui nyei yiem mbuo nyei hnyouv, gorngv ndongc haaix mbuo yaac maiv haih guangc jiu-baang. Oix zuqc ei jienv Ging-Sou, ei jienv Tin-Hungh mbuox mbuo zoux nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh ih zanc liepc jiu-baang duqv 17 hnyangx, bieqc naaiv hnyangx liepc jiu-baang duqv 17 hnyangx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih 16 hnyangx gu'nyuoz mbuo buatc Tin-Hungh nyei en. mbuo duqv hoqc hiuv ziex nyungc. Maaih ziex nyungc mbuo hoqc hiuv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, duqv hoqc hiuv camv maiv gaengh sung. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh yaac njaaux mbuo, Tin-Hungh yaac tengx mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hlo faaux, hlo faaux, hnoi jiex hnoi hoqc hiuv Tin-Hungh. Mv baac yiem naaic 10 lengh hnyangx gu'nyuoz, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei ndau wuov ziux goux jienv mbuo hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zeiz nyei, yiem naaic nyei ziangh hoc maaih qiex ziex nyungc daaih taux mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo tuix bouc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei qiex, Tin-Hungh heuc mbuo, gorngv mbuox mbuo nyei ziangh hoc haiz saa jienv mingh. Weic naaiv mbuo zuqc nzuonx daaih taux Ging-Sou nyei waac, oix zuqc nzuonx daaih taux Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc mbuo zoux Ziouv nyei gong. Oix zuqc nzuonx daaih muangx Tin-Hungh nyei qiex. Aa^naa^nie gamh nziex ninh dau Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie haiz mienh camv gorngv, yie haiz mienh camv gorngv Saulo naaic daaih weic oix hoic zuangx mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo Naa^nie nzauh gamh nziex jienv nyei ziangh hoc, Ziouv aengx gorngv mbuox ninh da'nyeic nzunc. O laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv gorngv mbuox Aa^naa^nie da'nyeic nzunc, weic biux mengh gorngv Tin-Hungh oix caux ninh yiem, maiv zuqc gamh nziex, maiv zuqc tuix bouc, gunv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tin-Hungh oix caux meih yiem. Tin-Hungh oix ziux goux ninh. Weic naaiv bun ninh maaih hnyouv qaqv souv jiez sin ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei mbuo nyei ziangh maengc, Ziouv oix gorngv mbuox fai oix donv mbuo da'yietv nzunc da'nyeic nzunc bun mbuo hiuv duqv dingc. Ging-Sou yiem 15 yiemc, dongh Ziouv gorngv mbuox Aa^naa^nie, Ziouv gorngv mbuox ninh benx da'nyeic nzunc, Gunv mingh maah! Yie ginv naaiv dauh zoux yie nyei bou. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se orn duqv Aa^naa^nie nyei hnyouv, weic bun Aa^naa^nie hiuv duqv dingc gorngv, naaiv dauh Saulo se ih zanc maiv zeiz dongh loz-Saulo aqv. Ih zanc se dongh Tin-Hungh goiv yienc daaih wuov dauh mienh. Ninh daaih Ndaa^matv^gatc Zingh naaiv, zeiz nyei loz-hnoi ninh daaih ninh hnamv jienv oix daix mienh. Mv baac ih zanc ninh yiem jienv Yu^ndaatc nyei biauv weic daux gaux oix meih tengx ninh, weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh daaih zoux Ziouv nyei bou mi'aqv. Oix zuqc mingh tengx ninh, dorh ninh sienx Yesu liuz dorh ninh jiex wuom nyei leiz. Gunv mingh aqv. Naaiv benx qiex dongh Aa^naa^nie duqv haiz liuz, bun ninh haih souv jiez sin daaih, gamh nziex nyei jauv dingx laaih mingh nzengc, bun ninh aengx souv wuonv aengx muangx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qiex. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh donv mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv. Liuz Tin-Hungh yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei oix mbuox mbuo, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei qiex. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc yiem 17 yiemc, Aa^naa^nie ziouc hnangv nor muangx haiz Tin-Hungh donv mbuox ninh liuz, ninh ziouc maiv yiem dingc. Ging-Sou gorngv Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. Eix leiz Aa^naa^nie zorqv ndau wuov ninh haiz mienh camv gorngv nyei waac zoi guangc mingh, gamh nziex nyei jauv zoi guangc mingh, haih souv jiez sin daaih nanv jienv Tin-Hungh nyei waac, buangv nzengc daamv hlo yiem Tin-Hungh, buangv nzengc sienx fim nanv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, ziouc mingh aqv. Maiv gunv wuov ndaangc hingv oix zuqc buangh hnangv haaix, mv baac sienx dingc gorngv Tin-Hungh oix liuc leiz ninh nyei maengc. Sienx dingc gorngv Tin-Hungh heuc ninh mingh aqv, ninh mingh aqv. Maiv gunv wuov ndaangc hingv oix zuqc buangh nyei jauv, oix zuqc buangh Saulo zorqv ninh wuonx loh fai daix ninh fai, ninh dingc hnyouv mingh, weic zuqc ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mbuox ninh, ninh haiz Tin-Hungh nyei qiex, ninh souv jiez sin mingh aqv. Mingh tengx Saulo daux gaux, bun Saulo mangc duqv buatc, bun Saulo zipv Singx Lingh. Liuz Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, 18 liemh tengx Saulo hnangv nor jiex wuom nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Aa^naa^nie ninh ginv muangx Tin-Hungh nyei qiex. Ninh zorqv baamh mienh camv gorngv nyei waac nyei qiex, dongh tuix bouc nyei qiex zoi guangc mingh, nanv jienv Tin-Hungh nyei waac, nanv jienv Ging-Sou nyei waac, nanv jienv maaih lamh hnamv nyei waac, liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mingh aqv, mingh lorz Saulo, mingh daux gaux, mingh dorh Saulo sienx, liuz maan jienv ninh, tengx ninh, dorh ninh sienx. Weic naaiv weic Aa^naa^nie muangx Tin-Hungh nyei qiex, muangx Ziouv nyei qiex, cingx daaih haih ceix duqv Saulo, haih ceix duqv Baulo yietc dauh dongh zoux Ziouv nyei gong weic Aa^naa^nie nyei maengc. Weic naaiv Saulo haih benx Baulo, dongh fu-sux Tin-Hungh, zunh Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Jiez gorn se dongh Aa^naa^nie muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv maiv Aa^naa^nie maiv muangx maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei qiex mingh tengx Saulo nor, maiv hiuv duqv Saulo aengx haih benx Saulo dongh Tin-Hungh a'hneiv fai. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc Aa^naa^nie nyei maengc, ninh za'gengh maaih maengc muangx Tin-Hungh nyei qiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni ih hnoi muangx Tin-Hungh nyei qiex nyei fai? Ih hnoi meih muangx Ging-Sou nyei waac liuz ei jienv zoux nyei fai? Fai meih zorqv baamh gen nyei qiex, mienh gorngv nyei waac bun meih tuix bouc maiv oix zoux Ziouv nyei gong, bun meih tuix bouc maiv oix fu-sux Tin-Hungh, bun meih oix guangc Tin-Hungh nyei gong, fai bun meih oix guangc sienx fim nyei jauv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, mv dungx bun meih hnangv naaic zoux, mv baac bun meih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo wuov ndaangc hingv oix zuqc buangh nyei hnangv haaix, ih hnoi se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei qiex, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, mv zuqc gamh nziex wuov ndaangc nyei jauv. Tin-Hungh ganh oix liuc leiz, oix ziux goux. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo buatc taux Aa^naa^nie nyei muangx Tin-Hungh nyei qiex cingx daaih haih tengx duqv Saulo. Aa^naa^nie muangx Tin-Hungh nyei qiex, maiv gunv haiz mienh camv gorngv maiv longc jienv, Tin-Hungh nyei qiex gauh longc jienv. Fih hnangv nyei ih hnoi hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih caux yie. Hnoi-hnoi Tin-Hungh mbuox mbuo maiv zuqc gamh nziex. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv zuqc gamh nziex taux wuov ndaangc nyei jauv, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei qiex hnoi-hnoi heuc mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Meih sienx liuz Yesu, Tin-Hungh mbuox meih, ih hnoi oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei qiex, zorqv sienx fim an jienv mbuo nyei hnyouv, longc Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac bangc kaux Tin-Hungh. Liuz wuov ndaangc hingv Tin-Hungh ganh oix liuc leiz mbuo nyei maengc. Weic naaiv oix tov Tin-Hungh orn mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang. Gorngv ih hnoi Tin-Hungh oix heuc meih, meih benx mienh lunx mienh, Tin-Hungh heuc meih oix fu-sux Tin-Hungh, gunv gaamv duqv fungx maengc bun Tin-Hungh, doqc Ziouv nyei Ging-Sou, fu-sux Tin-Hungh, gaamv duqv zoux Ziouv nyei gong, gaamv duqv fungx hoc maengc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix liuc leiz meih nyei maengc, gaamv duqv longc meih nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, gaamv duqv longc meih maaih nyei Fu'jueiv nyei gong, Ziouv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Weic naaiv ih hnoi setv mueiz oix gorngv, ih hnoi mbuo muangx haaix dauh nyei qiex? Ih hnoi mbuo muangx Tin-Hungh nyei qiex nyei fai? Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh heuc yie mbuo muangx Ziouv nyei qiex, ei jienv Ziouv nyei qiex. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih sienx fim, gaamv duqv ei Ging-Sou nyei waac, gaamv duqv gan Tin-Hungh, gaamv duqv sienx Tin-Hungh, gaamv duqv fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv wuov ndaangc oix zuqc buangh haaix nyungc, mv baac yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh oix liuc leiz. Laengz zingh Tin-Hungh yiem Aa^naa^nie nyei maengc njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv, yie mbuo oix zuqc muangx nyei qiex se Tin-Hungh nyei qiex. Maiv zeiz haiz mienh camv gorngv nyei waac fai baamh gen gorngv mbuox nyei jauv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz, bun mbuo muangx haiz Ziouv nyei qiex yiem mbuo nyei maengc liuz ei jienv zoux oc. Baengh orn nyei yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.